Yung kung likuran ni Tuto dyan Lord kasi sumasakit daw. Hiluton mo to, hiluton mo. Galingan mo maghilot. Oh. Oo. Oh, sige, ikot daw, ikot. Umikot ka daw, Tuto JL, umikot. Tuto JL. Ikot daw, ikot. Antayin mo dito, isa ilot, antayin mo. Sapya. Hindi yan dito. Na, ganyan daw, oh. O sige, hilutin mo na to. Masakit daw likuran yan. Nan. Wow, oh. Magaling si Tuto Ares maghilot, ah. Ah, dira to. Sa likuran daw, dira oh. Oh, pababa. Han. Hilutin mo. Oh. O sige, masahihin mo na. Oh. Mayonal pa. May tanda. May tanda pa. Oh. O, galingan mo. Oh, sige na. Yun na. O, hilutin mo. Ayusin mo. Makuda. Magaling talaga. Ata. Tilay si may atulod. Magaling talaga si Tuto JL. Si Tuto Ares mga kinsa maghilot, ah. Yan. I-supportan nyo po kami mga kaisda sa YouTube channel namin, Joby Aga po. Thank you so much sa solid supporter nyo sa amin sa aming nga channel. Yan. Oh. Baka gusto nyo rin magpahilot kay Tuto Ares, dito lang si Tuto Ares sa Barotac Noy, Bok, Palapala. Yan. Katlaw naman nag laro na pala yun. Laro na. Oh. Yo, ila. Oh. Oh. Thank you.